Inggris. Inggris. Dengan nomor punggung 5. Latihan disko, ya. Ada ojek. Sapa? Anjing ini yang mana? Oh, anjing lele. Anjing ada dua, ada anjing jangkit, ada anjing tua. Mojek, ka kanan sadiki jua, Mojek. Ya, ya. Ya, good, good. Tendangan kedua, Pansel 01. Satu sama. Tendangan ketiga. Sudah semua sudah, satu tadi. Weh, dia jatuh, full lah. Nanti pulang deng Dodi sudah, eh. Nanti pulang deng beta, eh. Ya. Papa di mana? Abu-abu. Seng, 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 seng. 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 Ayo, Pansel! Salah. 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 Salah.